Qaariarit. Qaasunnguugit. Kaa. Juullerpalaaq. Juullerpalaarsuarsuarsuarsuar. Orpiliarlu. Ai, uunga pigit. Inuushow aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ullumikkut sunamita takussavarput. Immaqa akisuavoq. Alai. Ja, ullumikkut tassa maani aallartippugut. Takusassaqalaarumaarpugut. Kisianni aamma inuit apersoriartorniartigit. Immaqami soorlu juullimut qilanaarlutik pisiniarfileripput. Inuushowiminngaanniit, Inuushow TV. Naamik, ja, ajunngilaq. Kinatoq. Sunatoq. Haj, Orpiliaq. Kinamita? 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 Immaqa uku qatanngut angajoqqaarippasitut. Hej. Inuushowiminngaanniit apersulaarsinnaavassi? Inuushow. Inuushow TV. Aa, okay. Ajunngilaq. Qujan. Nassaarniarnalaarpoq. Aamma ajunngilaq. Takkuttussaq takkutissaaq. Assut ammukartut nalaani. Qummut alakkaasaagut. Ikinneqarmat qammarissoq igalaani. Tusaasusivakka. Juullimut qilanaarinerpaassuuva? Ullaakkut meeqqakka iteqatiginissaat. Juulli takulerpagu iserujussuaq ammarnissaat. Juullimut qilanaarinerpaasara ilaqutariilluta juullisioqatigiinnissarput. Paniga juulliseqatigeqqaarnissaa. Uu, qilanaarnarpaluk. Aatsaat misigilerpisiuk? Aap, uanga. Ilaquttakka ilaginissaat. Pingaartitannimmi juullimi suna pingaarnerpaava? Ilaqutariit ataatsimoornissarput. Hygge nereqatigiilluta. Suu, juullimi pingaartittuaannarpara ilaqutariit ataatsimut juullisioqatigiinnissaat. Tassa. Akiuminaatilaarpoq. Ilaqutariit ilagiittut tamattaalluta. Taavami nissiaraasuuguit. Qanoq ateqassagaluarpit? Malia. Sooruna? Soorlu pinerpoq tulluartikkiga nissiaqqamik Malia. Naluara, eqqarsaatiginngilara. Aas, Kukkuluttu. Taavami sooq qinngasaarissasuuguit, suut qinngasaarutigissagaluarpigit? Immaqa malersuerujoq arlaannik tammaasaqartitseqattaarlunga soorlu una ilippagu uanga toqqupallallugu. Torrak. Yes. Qujanarsuaq apersorsinnaagakkit. Ja, illillu. Juullisiorluarisi. Qujanaq ilissilu. Uanga naalattorujussuugama. Sena naluara. Qinngasaar. Qujanaq apersorsinnaagakkit. Ja, ilissilu. Uus, naluara. Ajunngilaq. Qujan. Ilissilu. Juullisiorluarisi. Qujan ilissilu. Aas, asuli. Illarnartoq. Soorlu suut? Naluara. Immaqa suut tamaat ajortillugu ineeraat tukassarlugit. Torrak. Qujanaq apersorsinnaagakkit. Illillu. Juullisiorluarisi. Qujan illillu. Aa, immaqa aana. Hej. Hej. Juullissamut ima suna pingaartilaraajuk? Akikinnerpaajorusuppugut. Aa, torrak. Qujanaq. Illillu. Juullimut pilluaritsi. Una taama aallaqqaasoq saninniittoq. Ja. Kisianni aamma ilanngutassiamik takusassaqarpugut. Taanna ilanngutassiaq immaqa inuit ilaasa quiagivaat. Kisianni immaqa aamma ilaasa Eqquulertaneqilaarlugu. Atagu, takulaariartigu. Uku ilaat iluartut. Soorlu nuuttoorsimagaanni piiartariaannaallugit. Piiarlunga qernertutai. Uagusoqarpa? No. Julefrokoliippugut. Ja. Uanga kjolilerusuppunga taavalu iverutit. Qanoq ittarpa? Ha? Qanoq ittarpa julefrokost? Julefrokostanngua. Soorlu nereqatigiilluni, qitilluni, erinarsoqatigiilluni, pakkelejerluni. Pinnguarlutik, nuannisarlutik, ataatsimoorlutik. Misilinnikuunnginnakku. Imaallaat misilissavit. Suminngaanneerpit immaqa? Qatuami? Tassa. Piareeqqavisi? Ja, tassa uanga atisilaarlunga piareersaanga. Utaqqiisa assiliisa una qummukannginnitsinni nassarpara una. Ja. Selfie time. Nalunngiliusuunersoq. Sumukassaanga? Nikuinnassaatit. Sunaaffa misilitaqarpiarnikuunngitsoq. Taava, una qummusaaq. Taava. Aana. Utaqqinalaaq. Uanga atisakka taarserukka tassa. Hov. Taku. Ilaanngitsoorputit. Nå. Taava. Sooruna. Nå. Immaqa qummukarsimavoq. Kisianni. Tunutsinniikkaluarpoq. Ja, Uaneeqqinnaaraluarpoq uanillu. Hej, taavami. Eqqumiippa? Ajorpa? Hej, Kaalupi. Hej. Hej. Naamik taanna ilagisarput? Kina? Taanna arnaq. Illit. Naamik, pingajorput. Taanna qilertartoq. Imanna. Naamik. Qanormaasarpa? Atia naluara. Taanna piarinak, taanna arnaq ilagisarparput ullut tamaviisa. Marluinnaasarpusi. Naluttarfimmi, Hans Egedemi, Sanami. Aamma sumiuna? Ilaasarpoq. Ilaajuaannaavipput taakkunani. Marluinnaasarpusi. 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 Illit eqqaaniippoq. Imaluunniit anillutit, anillutit. Illiunngitsoq. Hej. Hej. Suit? Suit? Tusassavarput. Nå, uanga soraarniarsarpunga. Qaammatit arfinillit qaangiussimareerput. Susoqarsimasoruna? Tassa atortorissaarutit ajugaangamik. Atortorissaarutit tungaatigut ingerlalluartorujuugatta. Suna tamaavissuaq aqqusaagarput uppernarsisinnaanngorlugu. Suna tamaavissuaq takutipparput. Atortut pissutaallutik. Atortoqarsimanngikkaluarutta uunga killissimassanngikkaluarpoq. Tassa sunaaffa taanna pingajorput. Kaluujusimasoq. Taava kisianni uanga maqaaseqaara. Inuttaa aamma nuannernermik. Kisianni sunaaffa ikioqqusoq, ikioqqusukassaasoq. Uagut allamut saattoqattaarujoortugut. Tassa oqiliallattorujussuuvunga. Malussassaarama ukiup affaa. Taava suliffeqarsinnaalerpunga sivisuumik. Taava taanna kingulleq pisoq. Qanoq uppernarsaateqarfigivisiuk? Tassa filmiliorparput. Kisianni ajoraluartumik teknikkikkut ajortoratta. Soorpinerpaaq teknikki ajoramullu taanna. Taanna takutinngitsoorparput uggornaqaaq. Kisianni oqarsinnaavunga. Oqarsinnaavunga naammagisimaarlunga imminut. Tassami uanga qanngippat paasisaqarnavianngilagut. Uanga qanngippat Kaalu Peter suli kalugattassagaluarpoq. Aallaqqaammut eqqaaniarpara inuk filmiliunngitsoorsimagami. Ikinngitsoorsimagamiuk kamera. Illimmi? Uanga qinugama. Anersaaq silarsuaannukartillugu. Ikiorlugu. Ajunngitsumik. Tassa qujassutissaqaqaanga kiisami aliortukkat peersinneqarmata. Maani aamma eqqaavaa tuunngitsoorsimagit. Filmiliuut taamaammat uppernarsaatissaqanngitsusi. Naamik, teknikkikkut ajutoorneq. Teknikkikkut tamarmik ajutoorsinnaasarput. Taama pisoqartarpoq. Tatigineqarsinnaanngillat, jo, tatigineqarsinnaapput. Kisianni ulloq taanna sooq pinerpoq ajorpoq. Immaqaana elektromagnetiskimik arlaatigut tassanerpiaq annertoorujussuusimasoq taava kamera ajortillugu. Soorunami suli oqarfigisarpara toorsimassavat. Kisianni ajunngilaq. Ajunngilaq. Kalupit maani sulilerami. Suli maani sulivoq. Kalupittarnikkut taanna Kalupitaq. Neriuppunga kalupeqqissananga. Tassa sivisuumik sulisinnaaniassaanga. Massakkut takusinnaavarput uanga immiussakka ikumanngitsoq kamerat. Ikinngitsoorsimagit. Ja. Teknikkikkut ajutoorneq. Taanna illit tulluusimaarutigiviuk? Tassa. Kikkut tamarmik kukkusinnaapput. Kikkut tamarmik kukkusinnaapput. Qanorluunniit pitsaatigigaluaruni. Taava. Inuuneq tassa taamaakkami. Inuuneq. Taava illit qanoq nalilissaviuk inernersi? Angusarissaaqaaq. Angusarissaaqaaq. Qanoq imminut nersualaassagaluarpit? Torrak. Pikkoreqaatit. Illit imminut? Jo, taamatut. Isumaqarlugu uanga. Uanga. Taamatut imminut. So. Illit aamma pikkoreqaatit. Qujanaq kalupittarnikuugavit. Kalupeqqissagaluaruit sceneinnariaavutit. Normora nalunngilat. Ja. Ghost Strikers normora nalunngilat. Ja. Yes, juullimut suna qilanaarinarpaaviuk? Juullimut immaqa panissaarnikuugatta uagut. Taava immaqa maannakkut silaqarnerulaarluni iternissaa taamatut soorlu orpiaq pinnersarnikuugipput poortugaqartoq. Immaqa taanna qanoq tigussaneraa juulli. Immaqa ilaqutariittut ataatsimooqarnerit kammalaatit ataatsimooqatiginerilu. Juulli qanillivoq massakkut qilanaarinerpaavara. Juulliaqqamut ullaakkut iternissarput. Pikilluta piareersimalluta. Torrak. Taavami juullimi suna pingaartittarpiuk? Juullimi tassa ataatsimoorneq taanna, kissalaarneq. Kisianni aamma taanna ila meeqqat juulliat. Taanna uanga pingaartippara. Kisianni aamma taanna ilaqutariiulluni eqqissisimaarneq, ullullu taakku nuannersumik atornissaat. Toqqissisimarujoorluni ataatsimuualaarneq. Ilaqutariittut ataatsimoorneq, nerisassanik, pitsaasanik, mamartunik nerineq. Taavalu upperisarput nalliussinerata eqqaaniarnissaa. Taakku. Torrak. Nissiaraasuugummi qanoq ateqassagaluarpit? Nissiaraasuugummi, kaa. Asumut ateqarama Mala Nissen Jungsen. Atinneeriusallu. Naa, nissiaraasuuguma ateqassagaluarpunga Jortu. Uu, naluara, nalulluinnaqaara. Immaqa Asuki. Jortu. Jortumik taava qanoq qinngasaarisassava? Ajortunik. Nå, qujanaq apersorsuaq. Immaqa tammartitsilaartarluta taama nissiaqqatut. Uumisaaril. Taava soorlu pisataatigulaarlugit. Ingasaat tunilaartarluta. Aamma. Ingasaat nissiaraasuuguma. Torrak. Nå, qujanaq apersorsinnaagakkit. Uunga qujan. Juullisiorluarisi. Ilissilu. Ii, assigiinngitsunik qinngasaaqattaartassagaluarpakka inuit. Okay. Joo. Juullisiorluarisi. Qujanaq ilissilu. Juullisiorluarisi. Qujan. Qinngasaarineq ajorpoq. Ajunngilaq. Qujanaq juullisiorluarisilu. Ja, qujanaq ilissilu. Qujan. Ullumikkut inuusuuneq aamma. Yes, ullumikkut tassa inuussuup tamaanga killeqarpoq. Imaallaat ullumikkut aamma inuit paasilaarpagut suna erinigineraat. Aamma takusaqalaarluta ilanngutassiami. Yes, ullumikkut issilaarpoq, qiianarsilaarpoq. Ajunngilaq, pingasunngorpat tulliani takuss'.